No cóż wy, niezależne duchy, liberałowie, żeglarze mórz intelektu, wznoszący się na wyżyny wyobraźni, pędzeni błędnymi prądami, wpadający w dziury powietrzne, wy wszyscy. Ty, Margaret Fuller Slack, ty Petit, ty Tennessee Claflin Shaw. Już wiecie z waszą zarozumiałą mądrością, jak trudno na koniec powstrzymać duszę, by nie rozpadła się na komórki atomów. Gdy my, poszukiwacze skarbów ziemskich, zdobywcy gromadzący złoto, twardzi i spokojni, panujemy nad sobą do końca. Który wierzgasz przeciwościeniowi losu, powiedz, jak to jest, że na tym zboczu spadającym ku rzece, zwróconym ku słońcu i południowym wiatrom, jedna roślina wysysa z gleby i powietrza trujące jady, stając się zatrutym bluszczem, a inna z tej samej gleby i powietrza bierze słodkie soki i barwę, stając się poziomką, i obie kwitną. Kwitną! Możesz potępić Spoon River za to, czym jest, ale kogo zganisz za pragnienia, które tkwią w tobie i rozwijając się czynią ciebie szczawiem, dmuchawcem lub pokrzywą, i które jakąkolwiek glebą wykarmione nie przemienią cię w jaśmin lub glicynię. Ta skonała w haniebnym połogu, ta z nieszczęśliwej miłości, ta z rąk brutala zginęła w burdelu, ta z dumy złamanej wśród pragnień serca daremnych, ta lata przeżyła w odległym Londynie, w Paryżu, potem ją Ella, Kate i Meg przywiozły na ten skrawek ziemi. Wszystkie, wszystkie śpią tu na wzgórzu, wszystkie. Przez życie i płaczące ich dzieci, które ojców nie mają. Wszyscy, wszyscy śpią tu na wzgórzu. Wszyscy, wszyscy śpią. Wszyscy, wszyscy śpią tu na wzgórzu. Wszyscy, wszyscy śpią. Gdzie jest stary John z Rzępoła, co igrał z życiem lat 90, gdy z piersią odkrytą szedł przeciw śniegom, gdy pił burdy, urządzał karczemne, nie myśląc o żonie, o dzieciach, o złocie, miłości czy niebie, o co wciąż szepce o tych dawnych latach, kiedy na rybku pełne były wody, o wyścigach konnych niedaleko lasku, o tym, co Abe Lincoln rzekł razu pewnego pod Springfield. Wszyscy, wszyscy śpią tu na wzgórzu. Wszyscy, wszyscy śpią. Wszyscy, wszyscy śpią tu na wzgórzu. Wszyscy, wszyscy śpią. Wszyscy, wszyscy śpią tu na wzgórzu. Wszyscy, wszyscy śpią. We'll be right back.
Podobna jest śmierć do miłości samej. Bo pomyśl. Związała cię z kimś namiętność, żar miłosnego uczucia. Lecz po latach spędzonych razem poczułeś, że ogień przygasa, przycicha we was obojgu. Powolnie, delikatnie omdlewa. Jak wtedy, gdy złączeni uściskiem zasypialiście w swym pokoju. Oto potęga związków pomiędzy duszami. Ta sama, co w miłości. Tajemnica gwiazd, tajemnica gwiazd, grawitacja. Tajemnica ziemi, tajemnica ziemi, skał pokłady. Moja tajemnica. Nigdy jej nie odkryjesz. Tajemnica gleby, tajemnica gleby, przyjąć ziarno. Tajemnica ziarna, tajemnica ziarna, zarodek. A moja. Tajemnica mężczyzny, tajemnica mężczyzny, siewca. Tajemnica kobiety, tajemnica kobiety, gleba. Moja tajemnica pod kopczykiem, nigdy jej nie odkryjesz. Nigdy jej nie odkryjesz. Nigdy jej nie odkryjesz.